Baengh orn nyei zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi se mbuo mienh nyei 11 hlaax 13, 2020. Naaiv yie ziux taux mv diuh ndie, dongh norm ndoih naaiv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc, bun meih mbuo hiuv duqv. Nyei hnoi wuov yie ziux norm clip yie live stream faaux guaix Facebook mingh wuov bun mbuo mienh muoz-doic mangc, meih mbuo hiuv duqv gorngv taux dongh norm ndoih naaiv hietc zoux H2O. Hnangv mbuo mienh nor ninh mbuo gorngv norm se wuov cunx deix buang ndoih. Wuov naaiv, dongh norm ndoih naaiv ninh hnangv deix mbuo faan ndoih nyei oc. Ninh ziangh deix hnangv deix faan ndoih nyei, mv baac ninh ndaauv hlo nyei. Maaih norm baav ninh yaac ziangh duqv ndaauv, daaih maaih yietc ciqv wuov nyungc. Aengx hlo jiex se ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv buatc jiex yiem wuov jiex Loz-Hei, Lào Cai wuov jiex se maaih norm maaih guqv jaan, guqv jaan se hlo jiex da'yietv deix naaiv. Norm ndie naaiv se ninh maaih i setv, maaih deix baeqc nyei, maaih deix aengx siqv nyei. Maaih setv baeqc maaih setv siqv oc. Naaiv yie ziux deix dieh daaih bun mbuo muoz-doic mangc, bun meih mbuo duqv hiuv duqv naaiv. Maaih deix hnangv norm se siqv, norm se baeqc. Naaiv mbuo oix zuqc nongc, mbuo zuqc zorpc zengv i nyungc, yietc nyungc maaih deix aengx maiv nangc gaux, maaih deix aengx yietc norm ninh maaih yietc nyungc jaax-zinh nor se mbuo zorpc zengv i nyungc nor ninh cingx daaih wuov aengx yaauc deix hnangv wuov janx-zei naaiv hnangv deix gorngv. Liuz aqv, dongh norm ndoih naaiv ninh zoux haaix nyungc ndie orqc, hnangv nyei hnoi yie live stream yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz meih mbuo haaix dauh gorngv mba'bi baeqc nziouv, maiv gaengh nangc gox mbuo nyei mba'bi zungv kuv baeqc aqv nor se meih mbuo se dorh mv diuh, dorh mv norm ndoih daaih, meih mbuo dorh daaih zoux daaih hopv, zoux daaih nyanc. Aengx da'nyeic ndau wuov mbuo nyei haaix dauh nyei hlaan caux wuov mbuo nyei nyutc zeiv, ninh piex ninh maiv henv, zoux mbuo nyei gaih mun cingx mborqv nyuiz wuov, nor se mbuo se dorh mv diuh daaih nongc, dongh norm ndoih naaiv. Ih hnoi yie ziux diqv dien daaih faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv mienh muoz-doic mbuo zungv duqv buatc duqv hiuv duqv. Dongh mv diuh se heuc zoux, ganh zeiz zeiz mbuo heuc zoux H2O. Ganh gorngv haaix dauh oix mba'bi jieqv se wuov zuqc lorz norm, norm se duqv da'yietv doix taux mbuo mienh mba'bi baeqc mbuo oix jieqv. Baac se mbuo nongc oix zuqc ndau wuov yiem 5 hlaax nyieqc taux 6 hlaax nyieqc, 5 hlaax nyieqc faaux mingh. Nor se ninh cingx daaih wuov mbuo nongc hnangv nor deix cingx daaih wuov hiuv duqv. Ninh tengx duqv mbuo mv duqv mbuo cingx daaih hiuv duqv orqc. Mv deix naaiv yietc zungv yiem wuov giemh nyei wuov lamc nyei ga'naaiv hnangv, mbuo mv zorpc haaix nyungc ndie. Mbuo nongc nor mbuo nongc dongh mv diuh, nongc norm ndoih ga'ganh. Mv gunv nor se gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic nongc nor se oix zuqc haih zoux norm ndoih naaiv. Deix hitv aqv fai se wuov da'nyeic norm clip yie zoux, yie zoux fungc nor zoux daaih bun meih mbuo hiuv duqv oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie gorngv diqv dien hnangv meih mbuo oix nongc dongh norm ndie, dongh norm ndoih zoux ndie nor se da'yietv meih mbuo zuqc nzaaux nzengc hnangv yie nor. Naaiv, hnangv nor deix oc. Nzaaux nzengc daaih se mbuo hnangv deix pai benx yietc maengx maengx nyei. Naaiv, pai bieqc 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 nor. Naaiv meih mbuo gunv nzaaux nzengc, oix zuqc nzaaux nzengc daaih se weic zuqc naaiv se ninh se yiem zengv wuov ga'ndiev ndau ninh hnangv wuov faanh ndoih nor. Ninh hnangv wuov faanh ndoih nor ninh cim zaqc nzieqc ga'ndiev mingh nor mbuo muoqv cuotv daaih ninh maaih deix la'bieiv maaih nie camv mbuo zuqc nzaaux nzengc. Daaih se dorh daaih wuov pai hnangv deix pai benx naaiv yietc maengx maengx nyei. Daaih se deix meih mbuo bungx wuov hmeiv, hmeiv ziqv nyei, meih mbuo bungx benx mbuonv daaih se ndau wuov zorqv wuom, peux wuom daaih, peux wuom daaih. Hnangv fai se meih mbuo nongc wuov nzatv hmeiv wuom, dorh daaih ziemx, ziemx wuov yietc hnoi, ziemx yietc hnoi. Liuz aqv, meih mbuo cingx daaih dorh daaih zouv. Zouv nor se meih mbuo oix zuqc aengx longc dapv-zieqv zouv wuom daaih, se longc dongh naaic deix wuom daaih se zouv dongh norm ndoih naaiv, zouv taux haaix zanc ninh mau daaih se meih mbuo se dorh cuotv daaih se pui. Aengx gorngv taux zouv ninh maiv nqaai, dongh wuov deix wuom maiv nqaai se meih mbuo pui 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 hitv dongh mv deix ndoih, ninh nqaai, ninh nqaai sorngx diqv din nor se meih mbuo se aengx dorh bieqc wuov deix wuom, meih mbuo zouv wuov deix wuom wuov, dorh mingh ziemx, ziemx taux haaix zanc dongh deix wuom nqaai, ziemx taux wuom nqaai se meih mbuo se aengx pui pui taux nqaai nqaai nyei se mbuo longc duqv aqv. Weic zuqc hnangv nor wuov mbuo zorqv naaic dongh deix dapv-zieqv nyei wuom, mbuo dorh daaih zouv naaiv nor se gorngv taux meih mbuo haaix dauh zouv maiv nqaai nor se ninh nyei mueix, dongh naaiv ninh ndie nyei mueix ninh yaac aengx cuotv naaic deix wuom, cuotv naaic deix torng daaih nor se mbuo maiv ziemx nor se ndie mueix ninh aengx guangc wuov nyei aqv. Hnangv nor deix daaih nor meih mbuo zuqc ndau wuov zorqv naaiv daaih zouv daaih se pui, pui liuz meih mbuo zouv duqv nqaai nor se ninh gauh faix yaac zouv maiv nqaai se meih mbuo pui nqaai nqaai nor se aengx dorh mingh ziemx taux haaix zanc dongh deix wuom nqaai liuz se meih mbuo se zoux nqaai daaih longc. Weic haaix nyungc mbuo oix zuqc hnangv nor deix zoux naaic fei kaqv nor se dongh norm ndoih, dongh norm ndoih naaiv mbuo mienh heuc zoux naaiv cunx deix buang ndoih orqc. Naaiv yie zungv jangx hiuv duqv mbuo Iu-Mienh waac domh mienh mbuo gorngv daaih. Ganh zeiz zeiz ninh mbuo heuc zoux H2O naaiv. Norm se meih mbuo seix naaiv ninh la'sic supv, ninh supv nyei. Liuz aqv, ninh nyei ndie-mueiz naaiv ninh aengx, ninh maaih deix ndie-mueiz ninh zoux mbuo nyei ga'sie fiex, ninh supv naaiv. Mbuo hnangv gorngv taux mbuo maiv zoux, mbuo mangv hnangv deix, mbuo maiv ziemx nzatc hmeiv wuom, nzatc hmeiv wuom maiv ziemx, maiv zorpc naaic dapc-zieqv nyei wuom zouv nor se ninh se mbuo kungx hnangv nor deix zoux nqaai daaih nongc hnangv nor, aengx dorh daaih buov hopv hnangv nor se, da'yietv ninh zoux meih mbuo ga'sie fiex, aengx da'nyeic aengx zoux mbuo ndau wuov mingh lamc maiv tong. Dongh deix i nyungc se ninh se haaix zanc haaix zanc zungv maaih zengv nyei, haaix zanc zungv hnangv deix mborqv zengv ziangx nyei. Nzunc baav se a'zingv se meih mbuo ga'sie fiex, nzunc baav se ndau wuov aengx mingh maiv tong nor haic. Nor se weic hnangv nor deix nor mbuo oix zuqc zoux daaih, oix zuqc hnangv yie gorngv nor, oix zuqc zorqv wuov hmeiv ziqv oc. Meih mbuo nongc hmeiv ziqv bungx benx mbuonv daaih, liuz se peux wuom daaih se dorh daaih ziemx zengv naaiv yietc hnoi, ziemx yietc hnoi liuz sing daaih, dorh zorpc wuov dapc-zieqv, dapc-zieqv ndau wuov, meih mbuo zouv, zouv taux haaix zanc ninh mau, ninh mau ninh zuoqc aqv nor se meih mbuo se dorh daaih pui oc. Se hnangv nor deix, meih mbuo zoux daaih nor se nongc. Aengx gorngv taux nongc nor, yietc nzunc meih mbuo nongc yiem 10 nqaam taux, meih mbuo nongc yietc nzunc yiem 8 nqaam taux 12 nqaam, dongh mv deix hnangv. Meih mbuo yaac hnangv deix dorh daaih buov daaih hopv yaac duqv. Naaiv ga'naaiv nqaai beiv taux dongh hnangv naaiv deix se maaih 10 nqaam nyei ga'naaiv nor se, ga'naaiv nqaai nor se meih mbuo se daaih, da'yietv meih mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv, buov wuom daaih hopv. Da'nyeic nor meih mbuo dorh daaih zoux benx mbuonv daaih, zoux benx mbuonv daaih peux daaih hopv nor se gan zengv, gan ninh mbuo gorngv nor mbuo peux wuom daaih hopv ninh aengx gauh faix yaauc. Mv baac ndau wuov hnangv gorngv taux mbuo oix hitv aengx daaux nzuonx daaih gorngv taux wuov mbuo nyei mienh muoz haaix dauh oix mba'bi zieqv nyei mienh, mbuo nyei gaeqv mun cingx mborqv nyuiz weic mbuo nyei wuov lipc zeiv piex ninh maiv henv, lipc zeiv waaic. Nor se mbuo se oix zuqc hnangv nor deix peux wuom daaih hopv, hopv lauh, hopv yiem 5 hlaax nyieqc faaux mingh. Mbuo binc hopv yie binc lauh yie binc yaauc, dongh deix naaiv. Hnangv ndau wuov mbuo nyei gaeqv mun nor se mbuo hopv lauh hopv yaauc. Aengx caux zengv yietc diuh naaiv se diuh ndie-mbiev ninh mbiev nziaamv, nziaamv gaux, nziaamv mingh maiv tong, caux zengv mbuo nyei nziaamv hlaang, nziaamv gaam, nziaamv maaih hmei oc. Hnangv mbuo gorngv wuov, mbuo mienh muoz maaih cholesterol yiem wuov nziaamv camv. Meih mbuo dorh diuh daaih nongc, caux zengv mbuo nyei lipc zeiv piex waaic maiv henv, Meih mbuo dorn diuh caux zengv mbuo nyei hlaan. Naaiv yietc zungv dongh norm se ndau wuov heuc zoux wuov ฮาโทโอ. Naaiv hnangv nor deix. Ninh maaih i diuh, maaih diuh siqv, maaih diuh baeqc, mbuo yietc zungv zorpc zengv. Hnangv ganh ganh zei zei nor se ninh mbuo yaac dorh daaih ziemx diuv. Dorh daaih ziemx diuv nor ninh mbuo oix nongc siqv. Hnangv norm naaiv se siqv norm. Weic zuqc siqv nor se ninh mbuo ziemx daaih wuov diuv ninh maaih wuov, ninh gauh fatv nzueic, ninh siqv. Diuv ninh cuotv mueiz deix se ninh siqv siqv nyei, ninh gauh fatv nzueic deix baeqc wuov deix. Ninh se hnangv nor deix hnangv. Wuov maiv zeiz se ndau wuov baeqc nyei se ninh se zoux ndie maiv, maiv zeiz hnangv deix. Se ninh ziemx, mbuo ziemx diuv daaih ninh cuotv mueiz daaih ninh maiv nangc nzueic. Ganh zei zei ninh mbuo oix nzueic. Hnangv ndau wuov zoux duqv ndie maiv duqv nor se maaih deix dauh baav ganh ninh mbuo ndau wuov maiv nangc zanc-sin ninh mbuo se oix nzueic nyei eix leiz hnangv. Ih hnoi yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic yie gorngv taux diqv dien dongh norm ฮาโทโอ, mbuo mienh heuc zoux nor cun deic-buang ndoih. Naaiv haaix dauh mienh muoz meih mbuo buatc nyei, buatc dongh norm ndoih nyei nor meih mbuo ndau wuov ganh mingh muoqv nzuonx daaih hnangv yie gorngv nor, hnangv yie gorngv, ninh hnangv haaix nor zoux, zoux daaih nongc. Gorngv taux meih mbuo maiv hnangv yie zoux, meih mbuo ganh seix, seix liuz nor se hiuv duqv aqv. Ninh nqaai maiv nqaai, ninh ndie mienh maiv ndie nor se meih mbuo hiuv. Meih mbuo gorngv taux maiv gan yie nor se meih mbuo hnoi deix nzaaux nzengc liuz hnoi deix zoux daaih pioux wuom, buov wuom daaih hopv mangc gaax se ninh se ndie maiv ndie oc. Naaiv se ninh se za'gengh ndie nyei, weic zuqc hnangv nor deix ninh zoux mbuo nyei ga'sie fiev fai zoux mbuo mingh lorqc mv tong nor mbuo zuqc wuov zoux zorpc zengv wuov naaic, mbuo zuqc ziemx wuov nzanv hmeiv wuom, zorpc zengv wuov dapc-zieqv nyei torng nyei wuom mbuo zouv daaih singx daaih ninh singx daaih maiv hnoi deix supv, maiv nqaai. Liuz hitv cuotv soux yie dorh zengv meih mbuo mingh mangc deix dien ninh nyei normh hnangv haaix nor, daaih bun meih mbuo hiuv duqv, bun meih mbuo zieqv duqv se ninh normh se hnangv haaix nor oc. Mv dauh maaih zungh, naaiv yie bun meih mbuo mangc deix dien. Naaiv zungh se, naaiv ninh ganh cuotv daaih hnangv, naaiv mbuo yaac maiv duqv zuangx. Naaiv ninh normh hnangv deix oc mienh muoz. Meih mbuo mangc. Mangc zien deix ninh normh naaiv, normh siqv siqv nor. Siqv siqv, normh dueiv laaic, aengx ndaauv. Normh jaan, meih mbuo mangc, zungv hlo deix nyei. Ninh siqv deix nyei, dueiv yaac siqv, normh guaengv yaac siqv. Hnangv nor deix. Naaiv se ninh louc mingh go nyei. Hnangv nor deix. Mv diuh naaiv se beiv duqv se, ninh guan yiem ndor hnangv, beiv duqv se ninh nyei ndoih se yiem haaix. Dongh hnangv naaiv se zungv laauh haic aqv, yie zungv maiv nangc hiuv duqv. Hnangv mbuo mienh waac nor yie maiv nangc hiuv duqv se heuc haaix nyungc. Ganh waac heuc zoux ฮาโทโอ, liuz wuov cuotv soux nqaang daaih, nor haaix dauh mienh gorngv diuh se mbuo heuc zoux wuov cun deic-buang luangh, dongh naaiv se luangh, aengx ndoih se hnangv a'ciangv yie gorngv nor wuov. Naaiv ninh lauz zeiv lauz zeiv faaux naaiv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc diqv dien ninh nyei guaengv, ninh nyei normh se hnangv nor deix hnangv. Yie zungv laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic guangc zeiv meih mbuo ziangh hoc daaih mangc caux yie muangx, muangx yie gorngv taux dongh norm ndie, dongh norm ฮาโทโอ naaiv. Haaix dauh mienh muoz-doic oix duqv zuqc nyei, oix duqv zuqc yie gorngv dongh buoqv clip nyei nor, meih mbuo siev zengv like caux share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv se dongh mv diuh norm ndoih se ninh se zoux duqv ndie, tengx duqv mbuo maaih bing-baeqc caux zengv mbuo haaix dauh nyei wuov liepc zeiv piex liepc zeiv maiv henv daaih zoux mbuo nyei cing-mborqc mun, gaih mun caux zengv mbuo maaih cholesterol hlang, nziaamv hlang nziaamv gaam, yietc zungv hnangv buoqv nor se mbuo dorh diuh daaih nongc meih mbuo gunv seix kaax. Hiuv gorngv dien ninh jaax-zinh ndau wuov, hnangv naaiv se ganh zei ninh mbuo maaic la'sic jaic orqc. Ninh mbuo maaic taux wuov yiem 4, 5, 10 ndorn taux baeqv baav ndorn zungv maaih nyei. Hnangv mbuo zoux gan zengv hnangv a'ciangv yie gorngv nor zoux daaih, mbuo zorpc zengv wuov hmeiv, nzanv hmeiv wuom, ziemx caux zengv dapc zieqv mbuo da'faanh se mbuo zoux duqv norm zuoqc daaih nor se ninh se jaax-zinh la'sic hlang aeqv, maaih yietc i ziux zinh nyei. Aeqv, ninh maaih taux wuov 100 lengh ndorn zungv maaih nyei oc. Aeqv, dongh naaiv deix naaiv aengx gorngv taux ndau wuov mbuo maiv hnangv nor deix zoux, mbuo kungx hnangv nor deix mingh muoqv daaih, hnangv naaiv yietc norm ndorn nduaih nor muoqv daaih, aengx paaiv daaih, nzapv daaih hnangv deix puix nqaai daaih hnangv nor ninh se la'sic zanc. Ninh maaih taux wuov yietc nyic faam baeqv oc, 10 ndorn, yietc nyic ziepc ndorn hnangv. Gorngv taux mbuo zoux daaih nor se ninh se maaih taux wuov baeqv baav nyei oc. Weic zuqc naaiv ninh zoux ndie henv nyei, ninh jaax-zinh hlang. Yie zungv gorngv mbuox naaiv hnangv, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic zungv mangc oc. Haaix dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc dongh nor ndie, haaix dauh maaih biei baeqc oix zieqv nyei, meih mbuo oix nongc, maaih ziangh hoc hopv i biaa guqv hlaax-nyieqc faaux mingh nyei ndie nyei nor meih mbuo, wuov gorngv taux mv maaih nor meih mbuo heuc yie. Haaix dauh nziaamv hlang nziaamv gaam wuov cholesterol hlang nor meih mbuo heuc yie. Liuz wuov liepc zeiv piex maiv henv, nziaamv maiv gaux, gorqv porqv mun, yietc zungv meih mbuo heuc yie oc. Caux zengv ndie-mbiev haaix dauh mienh gox mienh, wuov jaav jaang butv liuz baengc, ninh maiv gaengh maaih kaqv, maiv henv nor haaix se meih mbuo heuc yie. Ndau naaiv yie zingh dorng puix zengv ziou, mv deix zungv nqaai aqv. Mv deix ziou naaiv, ndie nziaamv, buoz-zaux mun, mbuo yietc zungv mbuo nongc dongh mv buoqv naaiv. Yie yaac maaih camv, liuz aengx maaih camv diuh nyei. Yie ih hnoi yie gorngv dien hnoi deix hnangv. Wuov laengz zingh mbuo zungv mienh muoz-doic mangc, laengz zingh camv, bye.